Hello sopite, tuni nikhon jong video chomcha ina ve kit u hitin, tuni a hi malcha lei kaga sem a, malcha lei ding kaga suhtheng hin, go chu aha juh deh pon, hijongle lei ho jong hi kotdoh lou ahin, hijongle go juh mong mong lei kotdoh chu inga ahile, akeh kiso ho chu kile thei, tahlha thei ahi jeh a chu, hiche akeh kiso ho chu lhen thei kham kham lhenna dinga chu alei hin kisem a, phu ding hin kigo hin. Hijeh a chu video apatna apat achaina gei lunglut tah in na ve kit u tin, malcha phu dan ti ho jong chu ihet ho jong chu ikihil khom uva ahilouleh kihet pa jong chu adih adih lou jong chu um mai thei in, nangho toh dan jong jat chom chom chu itoh dan um mai thei hin, ma comment lang ho a jong hiti chun toh dan ho jong kihil khom u tin, ikhantou imachan la ding uvin. Go juh mong mong chu inga ahile, akeh ho chu kile thei, tahlha thei ahi jeh a chu akilhit kham kham chu boldoh a, phu ding ti a chu alei kahin sem ahin, lunglut tah in apatna apat achaina gei na ve khom kit u hite. Chulai ho hi, chulai ho hi hitan in, tuni a alei ding kaga sem chu chulai noi langa patna khu hitan. Chu ahile ajo langa chu phung 30, lai kah a hi phung 30 kaga phudoh ahin. Lai chu hi akiphut lui, akiphut lui kati dan chu January kum bul a chu kana phu hitan, tuhin alit pan pan tan, apah gu tan. Chu hi apah gu jong um gam tan. Chu hi hile lai kah, beh neo kah a hi lentah jong ahipon, iphu dan jong chun apoh in avan, aphi jong chun kei hin hile kaphu phi ti ding ahin. Chu hile malcha dong, malcha dong ho jong kisem pan pan tan, pah gu dih dih tai malcha dong ho jong. Phi thim thim a kaphu jeh a chu lai kah a jong hi phung 100 na dol hi, chu hi malcha pom. Chu hile malcha pom ho hitan. Lai kah a 100 aga dol dan chu iga vetna ahile ajo a phung 30 ham kabol jong chu line khat, line ni, line thum, line thum bou chena lai hi. Lang gei a hi vetna ahile alei kasemna hi phatah a ini sah ma ahile 500, 600 val ho chu ahin dol mai thei, ahin dol deh ti chu. Ajeh chu langa thinglong chi umna a patna ho hitan. Hin phuna ding. Tua hi kisem chai lou, go lei nou lou jeh a chu neo khat khat na hiti hi kigem tho tho a, lei hi kisem a, tui toh kitho a, tui kicham a, kisu hing hing hi jeh a chu lentah a kibol thei lou lai. Nangho jong khu lei ding jong a-ong nalai in, akeh a um lhang le chun. Hiti a chu lei jong, go jong ahung juh a, lei jong ahung nou a ahile chun ban ban a chu phu be be jeng thei. Malcha hi apoimo mama jin, jingkah nilhah a malcha bei a chu koima kihi thei lou ahin. Alei hi abol hah in, abol hah kiti chu aga chu ahilouleh ibol doh kit na ahile chun thanop jong um phat na aphat chom hi. Thil dang jong chu apoimo nai hijongle incheng khat mihem khat dinga chu malcha kiti hi poimo mama jeng ahin. Bazar dunga ahung hah lang le ichoh got jongle 1000, 2000 cheng ago, ago a, ahinga jong ahung hah lang le kiducha lheh jongle choh ngam san hilou. Adu mong mong tilou chun mo choh lou hi. Hia hi malcha jong hi lei gunna bol dinga thanop um, bol nom um tah khat. Ju a chu akeh 30 kaga lhen doh ahin. Tua hi ga lhen thei thei na lheng kit u hitin. Chulai ho a hi, chu hi hitan. Akeh ho hi. Chu jong hi matah a phuna thei dinga chu matah a kana so le. Tui kachap kachap jing. Nisa hat behseh na. Thei gam talou. Akhan jong kitoh talou. Phu thei a hung kisah bon hi. Kipa um tah hi. Malcha hi aso jong ha. Bula patna hi. Ha ti di hi jeng e. Ma hi sasa jong aha in. Chi ja hi ken numei toh dang dang hi. Iji toh jong kithu a, kitong khom a. Kibuipi hin malcha vang hi hile. Bau tam ti di ham bera ti di ham khat nin um jin chi ja hi. Malcha lang hi hile kei bouvin ka tham jong le kho ka sa lou hi. Amu la a patna aso, alei sem aphu. Cho hi ken pura ka bol jing hi. Alo. Azu bou ka zu sa hi. Malcha hi. Dang si hi ken ka buipi jing. Ahi chu khat khat nin atham thei atham mo. Ahilou le, akhotna pha, phalou ti jong, sei jong chu um jin, adih dih lou jong chu ka he hin kei vang chu hile. Ka thanop ji jong hin tin. Malcha lei bol mong mong kiti hi malcha lang hi. Muchi dang dang jong chu thanop um in ahi vang a chu. Malcha lei lang a hi thanopna hi sang jep ti di ham. Asasa ha toh lhona, bol ha toh lhona chu phatah in bol doh kit na ahile. Ahung ga ahile vet nom nom um. Lo lha ding jing jong kimo i ji ahi ti. Chi ji a kum khat na malcha lei ka bol. San chep chup jing am la la jing. Lo lha ding kimo i ta ka loinun. Lo lha doh hi ti ti a. Ka it le ka chan lou lo hi. Puhna um ta he jong le. Doh le tham chu bol lou thei hi kihi pon, i thanopna jong chu. Bol ji ji ngai. Lunglut tah thanop tah bol ngai. 50 ga lheng doh kit u hite. Hitia hi kilhen a phu kham kham. Lhen doh kham kham hi, kiphu thu thu lou le. Kiphu chai man da le bui thei hi jeh a chu hitia hi. Phan ti ti kham lhen ding, phu ding, abei le. Themkhat khat na. Kilhen tho tho de. Chu ahi te, malcha dong jong, malcha pom jong. Phu hal hal mix ahi nge. Tua hi phu kit diu hitai. Lai gei hin kiphut doh hitan. Tua hi langmang kihal na ho jong. Lai la ho jong phu ding. Ban hi cha hin gol ding ahi nge. Chu hi phu kit ding masa a chu 30. 50 tua 50. 60, 80. Chu hi phut chai leng 80 hung hi kit in tin. 80 ho jong hin hoilai gei chan an phah diam kihelou. Chu kiphut masa ho vang hi neh phat hi vah ding hitai. Pah vah ding hitai. Malcha dong jong tam thei. Cho hi phu chai chai le tui chah pai kit di tina hi. दुनिया जमाने से रिश्ते Malcha vang chu in bol doh tu chet le thanop um phot na hi. Laiya mangvam ho, vutvam ho hi akhu a hi themkhat khat ga hui lut ji di ti hi kan ngaina ding a chu. Lailah ho hi, hi kati ji chu kin. Vamlah ho hi. Chu sisi chu ho hi ahitan, akiphut thah ho chu. Chu hi go iju lou jongle anunga hi tui chap pai di ti ahitan. Ahung hin doh tu dungjuia chu update in bol diu. Idam uva, amaho jong adam uva, ahung hoidoh uva, ahung galang gei ti ho jong chu. Pathen in phasah a idam uva ahile ban neicha in vet jom jing diu hin, pontho tah in pan lau tin. Hichan chu nahi sau tin, aban teng le akiphu chai a ahung hin to dungjuia chun video ban neicha update hin kibol kit ding ahin. Lunglut tah a tuni chan geiya pontho tah a ve ho jal in kipa thu kisei in, maban a jong pan la khom u hitin, pontho tah in toh le tham hile itoh nau, itham nau jouse a pontho tah in pan la jing u hitin, imachal jing na diuvin jong kitho khom jing u hite ti chu ahin. Damsel cheh tauvin.